Right, iawn. Files o dan y cadeiria. Dyn ni'n dechrau ffwrdd gyda chan. Dych chi'n gynnes bore yma? Dych chi'n oer? Sut dych chi'n teimlo bore yma? Ie, ti'n oer? Ti eisiau gwisgo siaced? Neu ti'n iawn? Ie, ti'n iawn, oce? Mae tan ymlaen, ydy o? Tan ymlaen, right, so wedi ni gadw llygad i weld os ydy'r tan yn mynd i lawr. Ddim sound check, ond cadw llygad, felly. Iawn, oce. Un bus i fyny. Pawb? Un bus i fyny. Un bus i lawr. Un bus i lawr. Un bus i fyny. Un bus i fyny. Ac un bus i lawr. Un bus i lawr. Un llaw i fyny. Un llaw i fyny. Un llaw i lawr. Un llaw i lawr. Un llaw i fyny. Un llaw i fyny. Ac un llaw i lawr. Un llaw i lawr. Un fraich i fyny. Un fraich i fyny. Un fraich i lawr. Un fraich i lawr. Un fraich i fyny. Un fraich i fyny. Ac un fraich i lawr. Ac un fraich i lawr. Un goes i fyny. Un goes i fyny. Ac un goes i lawr. Un goes i lawr. Un goes i fyny. Un goes i fyny. Ac un goes i lawr. Ac un goes i lawr. Un droed i fyny. Un droed i fyny. Ac un droed i lawr. Un droed i lawr. Un droed i fyny. Un droed i fyny. Ac un droed i lawr. Okay? So, ni'n mynd i wneud can nawr, mae'n mynd i. Right, so, un bus, ddim fel y ti di wneud ddoi, felly. Right, so, right. Ti. Un bus yma, ie. Un bus i fyny, un bus i lawr, un bus i fyny, ac un bus i lawr. Un llaw i fyny, un llaw i lawr, un llaw i fyny, ac un llaw i lawr. Un fraich i fyny, un fraich i lawr, un fraich i fyny, ac un fraich i lawr. Un goes i fyny, un goes i lawr, un goes i fyny, ac un goes i lawr. Un droed i fyny, un droed i lawr, un droed i fyny, ac un droed i lawr. Dyma ni'n sefyll i fyny, sydd yn sefyll i lawr. Dyma ni'n sefyll i fyny, a dyma ni'n sefyll i lawr. Dyma ni'n troi a throi, dyma ni'n troi a throi, dyma ni'n troi a throi, dyma ni'n troi a throi. Felly, gewch chi eistedd i lawr o'r nawr ten, felly. OK, nawr ten. Dyn ni yn mynd i darllen yn gyflym. Ffail wedi mynd. Ffail wedi mynd, ffail bws wedi mynd. Dyma fel. Right, OK. Dyn ni'n darllen trwy tudalen 5 a 6 yn gyflym iawn, a wedyn dyn ni'n mynd i dod â'r byrddau i mewn i wneud rhywbeth, OK? Na, dweud y gwir, dwi'n mynd i darllen... OK. I don't want to... Dwi'n mynd i fynd i tudalen 7. Dwi'n mynd i fynd i tudalen 7 am nawr, just i darllen trwy ymlaen. Dyna ni nôl at tudalen 5 a 6 mewn eiliad. Ond dwi eisiau darllen mynd am tudalen 7 nawr, OK? Tudalen 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. OK? Unwaith eto mae'n dechrau gyda yn sydyn. Dyma don anferth, ton, yn golchi dros y bad ac yn fy mwrw i dros yr ochr ac i mewn i'r môr. OK, gyda'n gilydd, pawb yn barod, yn sydyn. Dyma don anferth. Yn golchi dros y bad. Ac yn fy mwrw i. Dros yr ochr. Ac i mewn i'r môr. Llynces i. Lond ceg. O ddŵr hallt. Pan ddaeth fy mhen allan o'r dŵr. Neu mas o'r dŵr, OK? Roedd y badau. Yn bell o ddiwrthau. Roedd y current yn gryf. Ac yn fy nhynu i. I gyfeiriad gwahanol.
I gyfeiriad gwahanol. Tries i nofio Tries i nofio at y badau, at y badau, ond roedden nhw'n ymbellhau. ond roedden nhw'n ymbellhau. Ac yn ymbellhau. Ac yn ymbellhau. So os oes geiriau'n gorffen mewn hau, mae'r acen ar yr hau, ymbellhau, mwynhau. Iawn? Mwynhau. Roedd y tonau'n uchel Roedd y tonau'n uchel yn golchi drosta i, yn golchi drosto i, ac ro'n i'n llyncu ac ro'n i'n llyncu mwy a mwy o ddŵr. mwy a mwy o ddŵr. Yn y diwedd, Yn y diwedd, roedd yr ymdrech yn ormod i fi, roedd y ymdrech yn ormod i fi, a llithres i a llithres i o dan y dŵr. o dan y dŵr. Pan ddihunes i, Pan ddihunes i, roedd yr haul yn tywynnu, roedd y haul yn tywynnu, a'i wres yn llosgu fy wyneb. a'i res yn llosgu fy wyneb. Right, so sowch ar dudalen 7, mae gyda ni llynges i, iawn, tries i, Tries i, llithres i, llithres i, dihunes i. dihunes i. Iawn, so felly, yr S-E. Iawn? So ydych chi'n gallu dweud cerfes i, redes i, neidies i, darllenes i, yfes i, bites i, peinties i, dringes i, unrhyw beth. S-E. A dwi'n mynd i fod yn pedantic iawn ynglyn â hyn. Right? Hyd yn oed os ydych chi'n ysgrifennu ais i, ydych chi ddim yn dweud ais i, ydych chi'n dweud S-E. Right, okay? Felly mae hynny'n bwysig iawn. Neu, gogs, Ynys Môn. Be ydych chi'n dweud yn Ynys Môn? Ia, so mae weithiau yn y gogledd, mae'n cael ei ynganu fel ishi. Right, so mae pobl yn dweud, rhywbeth o welishi. Welishi. Ie, yn y welishi. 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 1, 2, 3. Welishi. Welishi, Welishi. welishi, Welishi. welishi. Iawn, da iawn. Okay. Right, okay. Dyna gwahaniaeth rhwng Cymraeg llafar a Chymraeg ysgrifenedig. Troi i dudalen 8. Be di wahanol rhwng dihunes a deffro? Hwna ydi o. Dihunes i, deffres i. Ia, felly dyna gwahaniaeth. Ia, achos deffro, mae deffro a dihuno yn golygu yr un peth. Un arall o'r pethau de gogledd yma. Deffro, dihuno. So, mae dihuno ydi come out of sleep. Dyna beth ydi ystyr. To unsleep yourself. Dihuno. Achos hun ydi fel hen air am cwsg. Beth ydi'r gair yma? Chi wedi gweld y gair yna o'r blaen? Hunllef. Nightmare. Achos beth ydi o? Sleep shout ydi nightmare yn Gymraeg. Hun llef. Llefen? Be di llefen? Llefen? Crio? Crio neu llefen. Mae pobl de Cymru'n dweud llefen. Llefen hefyd. Felly, hunllef, a sleep cry. Achos ydych chi'n cysgu. Llefen yesterday. Ie, llefen, ie. O, ti'n llefen fel... Llefen fel babi, ie? Felly, reit, iawn. Felly, llefen, ie. Iawn, so hunllef, nightmare. Felly, dihuno yn y de, yn y gogledd, deffro. So, deffro yn y gogledd. Dihunes i, pawb? Dihunes i. Deffres i. Dihunes i. Deffres i. Iawn, dyma ni, da iawn. Tudalen 8. Tudalen 8 nawr, rhaid ni fynd trwy tudalen 8 gyda'n gilydd. Agores i fy llyged. Pawb? Agores i fy llyged. Yn ara deg. Yn ara deg. A dyna pryd, A dyna pryd, y sylwes i, y sylwes i, a'r hen ddyn yn eistedd, a hen ddyn yn eistedd, wrth yn ochr i. wrth yn ochr i. A, medda fe, A medda fe, rwy ti wedi dihuno.
Rwyt ti wedi diffino. Yn y gogledd deffro. Do'n i ddim yn siŵr neithiwr. Do'n i ddim yn siŵr neithiwr. A bydde ti'n byw neu beidio. A bydde ti'n byw neu beidio. Shakespeare. Byw neu beidio, neu bod neu beidio a bod. Right? Byw, beidio. Okay. Felly, a bydde ti'n byw neu beidio. Live or not. Ble ydw i, gyfynnes i? Ble ydw i, gyfynnes i? A ble mae gweddill y criw? A ble mae gweddill y criw? Mae'r criw i gyd. Mae'r criw i gyd. Wedi i cario gan y cyrynt. Wedi i cario gan y cyrynt. I un o'r ynysoedd eraill. I un o'r ynysoedd eraill. Sydd ychydig filltiroedd i'r de. Sydd ychydig filltiroedd i'r de. O fan hyn. O fan hyn. Medde fe. Medde fe. Neu llai hynny. Neu llai hynny. Neu maen nhw'n cysgu gyda'r gwymon. Neu maen nhw'n cysgu gyda'r gwymon. Yn locker Dafydd Jones. Yn locher Dafydd Jones. Beth bynnag. Beth bynnag. Mae beth bynnag yn rhywbeth defnyddiol, very useful beth bynnag, achos mae beth bynnag, I want to change the conversation. Beth bynnag, moving on. Beth bynnag. Okay, so beth bynnag, whatever. Symud ymlaen. Beth bynnag. So mae rhywun yn siarad gyda chi, and you think, well, I can't really carry this conversation on this topic, so I'll change this topic. Beth bynnag. I go off onto another topic. Okay, so dwi'n chi'n bla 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 bla. Mae bla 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 bla. Dwi'n chi'n mynd, beth bynnag. Yeah, so gewch chi ddweud, dwi'n siarad Cymraeg gyda chi, dwi'n siarad yn gyflym iawn am unrhyw beth. Cymraeg. Dych chi'n mynd... Anyway, moving on. So, dych chi'n dweud beth bynnag. Ia, beth bynnag. OK, beth bynnag. Iawn. OK, symud ymlaen. Right, beth bynnag. Welid i byth ohonyn nhw eto. Welid i byth. Welid i byth ohonyn nhw eto. Codes i ar yn eistedd. Codes i ar yn eistedd. Pwy chi? Pwy chi? A siwt deithwch chi i'r ynys yma? A siwt deithwch chi i'r ynys yma? Pwy ydw i? Pwy ydw i? Existential question. Right, felly, pwy ydw i? Ffrangeg. All these existential French people. Yeah, pwy ydw i? Pobl yn eistedd mewn caffis ym Mharis yn dweud, pwy ydw i? Yeah, pwy ydw i? Pawb? Pwy ydw i? Dwi wedi bod yma. Dwi wedi bod yma. Ers cymaint o amser. Ers cymaint o amser. Dwi bron ag anghofio. Dwi bron ag anghofio. Pwy ydw i? Pwy ydw i? Ond pan o'n i'n byw... Ond pan o'n i'n byw... Yn Abergwaun... Yn Abergwaun... Roedd pawb yn fy ngalw i'n Billy. Roedd pawb yn ngalw i'n Billy. Billy? Billy? Yeah, Billy Doker. Yeah, Billy Doker. Billy Doker ydi cormorant, right? A Billy Doker, achos mae o'n deifio. Right? Deifio mewn i'r môr, mae cormorants. Billy Doker, splash, okay? Yeah, Billy Doker. Achos mod i'n dda iawn am ddeifio. Achos mod i'n dda iawn am ddeifio. Oddi ar glogwyni. Oddi ar glogwyni. Wel, mae nifer ohono ni fan hyn ddim wedi deifio oddi ar glogwyni, ond ydi wedi neidio oddi ar glogwyni. Oddi ar glogwyni yn Llangrannog yn te. Right, OK. Newn ni chwarae tennis o wedyn symud ymlaen i'r beth all. Felly, just barod i chwarae tennis. Yn sydyn, dyma Don. Yn golchi dros y... Bad. Ac yn fy mwrw. Dros yr ochr ac i mewn i'r... Môr. Llynces i lond ceg o ddŵr. Pat. Pan ddaeth ymhen allan o'r... Dŵr. Roedd y badau yn bell oddi. Wrthi. Roedd y cyrynt yn... Gryf. Ac yn fy nhynnu... I gyfeiriad... Gwahanol. Tres i nofio at y... Badau. Ac roedden nhw... Ond roedden nhw'n... Ymbellhau. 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 Da iawn. Ac yn ymbell... Hau. Roedd y tonau... Uchel. Yn golchi... Drostoi. Ac ro'n i'n llyncu mwy a mwy o ddŵr. O ddŵr, o ia. In i diwedd. Ia. Yn y diwedd, roedd yr ymdrech yn ormod. I fi. A llithres. I. O dan y... Dŵr. Pan... Llensi. Roedd yr hael yn... Tywynnu. Tywynnu. A'i wres yn llosgi fy... Wyneb. Okay.
Agores i fy llyged. Agores i fy. Yn ara. A dyna pryd y... Sylwesi. A'r hen ddyn yn... Eistedd. Wrth yn... Ochri. A, medde. Fe. Rwy ti wedi... Dihuno. Do'n i ddim yn siŵr. Neithiwr. A bydde ti'n byw neu? Beidio. Ble ydw i? Gofynsi. A ble mae gweddill? Y grw. Mae'r crew I gyd. wedi cario gan y... Current. I un o'r ynysoedd Eraill. sydd ychydig filltiroedd i'r De. ofan, Hyn. medde, Fe. naill ai, Hynny. neu maen nhw'n cysgu Gyda'r gwymon. yn locker. David Jones. Byth! Bynnag. Welid i byth! Ohonyn nhw eto. Codes i ar yn... Eistedd. Pwy i'ch? A siwt eithwch chi i'r ynys? Yma. Pwy ydw? Dwi wedi bod? Ers cymaint o... Amser. Dwi bron ag... Anghofio. Pwy? Ydw i. Ond pan o'n i'n... Byw. Yn... Abergwaun. Roedd pawb yn galw i'n... Billy. Billy? Ie, Billy. Dwrnod. Achos mod i'n dda iawn am... Ddeifio. Oddi ar... Glywynnu. Da iawn, ardderchog, oce. Grŵp o dri, grŵp o dri, grŵp o dri. Ne, grŵp o dair. Sorry, I turned you into man. Grŵp o dair, grŵp o dri, achos mae dau ddyn ac un dyna, sorry. A grŵp o dri, felly tair, tri. Iawn? A darllen tudalen 7 ac 8, fesul llinell. So, mynd o gwmpas, oce? O gwmpas. 7 ac 8 fesul llinell. Iawn, oce? Roedd y badau yn bell oddi wrthau. Roedd y current yn cryf Ac yn fy hynny, i gyfeiriad gwahanol. Tries i nofio y badau ond roedden nhw'n ymbellau. ac yn bethau. Roedd y donau uchel. Yn golchi drostoi. Ble ydw i, gofynnes i? A ble mae gweddill y crew? Where are you? Oh, yeah. Mae'r crew I gwyd. Oh, sorry. Wedi cario gan y current. I un o'r ynysoedd eraill. Right, okay. Amser cegau. Amser ceg, okay? Dwi'n mynd I wneud blitz bach ar y synnau yma. So, os ydych chi eisiau troi rownd, okay? Nid I stopio gan i ni ddod ar byrddau mewn munud. So, os ydych chi eisiau troi rownd, edrych ar y bwrdd. Nawr, yn Gymraeg, mewn gwirionedd, mae Cymraeg yn iaith eitha phonetic, a dweud y gwir. Ac os ydych chi'n gallu, chwm fel Sound of Music, when you know the notes to sing, you can... Wel, efo Cymraeg, os ydych chi'n gwybod beth yw llythrennau, ydych chi'n gallu dweud nhw. So, mewn gwirionedd, mae pethau A, E, I, O, I, U, E, iawn, okay, they're just the vowels, a bethau felly. Rhan fwyaf o'r cytseiniad, most of the consonants, yr un peth ac yn Saesneg. Ac mewn gwirionedd, dim ond ychydig ohonyn nhw sydd yn wahanol. Ac dyma nhw. Ac mewn gwirionedd, no big deal, beth ydyn nhw ydy, pairs of voiced and unvoiced consonants. Dyna cyfynydio. It's to do with the physical properties of producing the sounds. Dyna cyfynydio. So, beth sydd gennych chi, mae'r rhain I gyd gyda llais. With the voice switched on. The voice box is switched on. Hwn, dim llais. But yr un sharp, it's the same shape, yr un sharp in the ceg. Okay? So, a cyfynydio, same shape, and you switch the vocal cords on and off. Felly, hwn ydi fel yn Saesneg, V shape, okay? Pawb? Switchwch y vocal cords I ffwrdd, a ydych chi'n cael... Stand back, yeah? So, be nawn ni ydy, na I fynd fel hyn, okay? So, na ni switch o vocal cords on and off, okay? A dysg chi clywed fel, okay? Iawn, okay? So dyna'r gwahaniaeth. So vocal cords ymlaen ac I ffwrdd. Hwn, y broblem ydi Saesneg. It's Saesneg sy'n sloppy. Saesneg is only one
combination of letters for two sounds. Think of this and that, right? They're actually two distinct sounds. Mae'n gwrando. So Saesneg sy'n sloppy. Felly, beth sydd gyda chi ydy, yn Gymraeg, this is the vocal cord switched on. Sydd. Sydd. Fel sydd oren. Sydd afal, juice. Pan chi'n cael brecwast, chi'n cael sydd oren, sydd oren, sydd afal, okay? So sydd. So mae o'n the. Switchwch o'i ffordd, fel chi'n cael right, so it's the. So the. Cat sat on the mat. The. You can should protrude. So now then, geir fan hyn, cofio. What is this, voiced? Cofio. Coffee. So ti'n gallu dweud, yeah, dwi'n hoffi coffee. Ond os ti'n dweud, I have fond memories of coffee back in Brittany, the coffee of here is rubbish. So you can say, I remember good coffee. Dwi'n cofio coffee da. They don't make it like that over here. So, dwi'n cofio coffee da. Dwi'n cofio coffee da. So, v. Cofio coffee. Cofio coffee. Sydd. Right, if you had juice, sydd, okay? And you froze it and made it into a lollipop and made it absolutely straight, it'd be syth. Syth. Rhymes with teeth. Right? Teeth. Syth. So syth. Look at this straight juice. Right? Frozen, nice into a lollipop. Straight juice. Syth. Syth. Da iawn. Ac wedyn, mae'n hyn, Alan! So, yeah, Alan, efo vocal cords we switch ymlaen. Alan. Switch ymlaen ffwrdd. Allan. Alan. So, os ydych chi eisiau dweud Alan, the Dean sign to get out, so ydych chi'n Alan, allan, pawb? Alan, allan. Right, okay, wedyn agos, be physically aware of where your tongue is. Your tongue is curled behind your bottom teeth. Agos. Keep same shape in your mouth. Switch the vocal cords off, and you get achos. Agos. Agos. So cofio. Coffee. Syth. Alan. Allan. Agos. Achos. Yeah, okay, so dyna cyfynyddio. It's vocal cord switched on and off. Within the clinc allu newid nhw. Right, now, byrddau os gwelwch yn dda. Gan ni gael y byrddau I mewn. Dyn ni'n mynd I wneud Harry Hapus eto nawr. Mae Cymraeg, it is a very whole-faced language. Right, dych chi ddim yn siarad Cymraeg fel hyn, is you have to have it. Yeah? Keeps you young looking, right? Because I'm actually 79 on siarad Cymraeg keeps my face muscles stretched nice. So, yeah, felly, rhai ieithoedd, right, tend to be quite, chybod, right, front of the mouth. Sbaeneg. Sbaeneg is very much a, right, yeah, I have fan hyn, okay? Rhywbeth fel Ffrangeg is more like, Yeah, we speak with the hand though. Yeah. Ond mae gyd yn trwynol. Ffrangeg a Portiwgeeg, it was very
Dych chi'n clywed, fel Portiwgeeg, they have these nasal vowels, fel hefyd Rwsieg a Bwlgareg, syjlniafam. Na gyfor yn bolgrwsg, So, mae sŵn yn wahanol yn y trwyn. Ac pan o'n i'n Mwlgaria, oedd gyda i frawddeg, dwi ddim yn siarad Bwlgareg, tipyn bach o Bwlgareg, ond oedden ni, pan o'n i'n hyfforddi training hefyd Dr Lozanov yn Sofia. So oedden ni allan yna, neb yn siarad Saesneg, so oedden ni'n mynd o gwmpas, ac oedden ni, ac y pobl yn dod i fyny ato fi weithiau ac yn dweud, Dobr den, styrlofaita. Ac o'n i'n dweud, syjlniafam, neu gyforion bolgarski. Sy'n golygu, I'm sorry, I don't speak Bulgarian. So oedden nhw'n syjlniafam, neu gyforion bolgarski. A dwi'n cofio un troi to fi ac mynd, so I took to me, oh, you sound like this we speak Bulgarian to me. So ond y sŵn yma'n nias. Ond Cymraeg, na, Cymraeg, fan hyn. Ceg, tafod. Dod allan. Okay, so dyma ni, cofio. So, mae yn bwysig iawn. Pan ydych chi'n, any new language you learn, bwysig iawn, overdo it ar y dechrau. Overdo your facial expressions. Achos beth sy'n digwydd ydy, overdo your energy. Achos pan ydych chi'n mynd allan i'r byd mawr, you tend to freeze up. Okay? It's like anything. Ma'n yn dweud fel, any sport you do, overdo it in training, achos mewn gwirionedd, pan ydych chi in the real life, mae'n fwy anodd. So, gyda siarad iaith, over practice yn y dosbarth, because pan ydych chi'n mynd allan, byddwch chi'n tonio i lawr. Okay? Dych chi ddim yn mynd allan. Os ydych chi'n mynd o bore da, sut ydych chi yn y stafell dosbarth, dych chi ddim yn mynd allan ac yn dweud, bore da, and you get locked up. So, ond yn y dosbarth, dych chi'n neud o, tonio fel lawr ti allan. So, dych chi'n dweud, cofio. Make the v very v. Cofio. Coffi. Sydd. Syth. Allan. Allan. Agos. Achos. Wych, da iawn, mae hynny'n swnio yn dda iawn gyda chi, dweud y gwir. Right, okay, dych chi fyny am challenge? Challenge? Team. Her hefyd, her yn neud challenge. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Timau. Pink. Oh, this one. Pink. This one. Yeah. Pink, right, cyn i chi ddechrau, dyn ni yn mynd i wneud hyn yn erbyn y cloc. Tic-toc, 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 tic-toc. I weld pwy sy'n gorffen hyn i ddechrau. Right, felly pawb i roi y Cymraeg... Which one's the first one? Over there, bling. Dechrau yn y Saesneg and then choose. Right, pawb i ddechrau gyda Cymraeg yn sticio i fyny. Right, pawb yn sticio efo Cymraeg yn sticio i fyny. Then you need to start in English. The smiley thing, isn't it? Yes. That's why it gets confusing. Smiley. Right, ac dyn ni'n gwneud hyn yn erbyn y cloc. Okay? Felly, mae Cymraeg yn wynebu i fyny. Ac be ydych chi'n neud ydy... Right, so mae Cymraeg... He. He, ooh, nice. His hair, ooh, is nice. Ew, pawb? Ew, mewn. Da iawn, okay. So beth ydym mynd i wneud ydy, dych chi yn dechrau, okay, efo Cymraeg i fyny, ac i mewn. Okay? English. Wedyn dych chi'n troi drosodd. I was looking for the smiley. Right, okay. Now, just Cymraeg i fyny, okay? So dych chi'n troi i mewn drosodd, a mae'n dweud, a dych chi'n chwilio amdano nhw, right? So ar ôl 3, dyn ni'n dechrau, right? Ac wedyn, dych chi'n mynd, handi taswn ni wedi gwisgo oriawr, ond dyna fo, felly, ar ôl 3, a gweld, os dych chi wedi gorffen, byddai'n mynd i weld os dych chi'n iawn, wedyn tîm yna sydd wedi gorffen, okay, right, so mae hyn yn... Right, okay, ar ôl 3, 1, 2, 3, ffordd chi? Cyllell. Yeah. Canghennau.
Gwaed. Tir da graid. Gwna. Diolch. Right, okay, stop yok. Pawb i stopio. Dwi'n mynd I checio fan hyn, okay, dwi'n mynd I checio bod hwnna iawn. Right, neb, dwi'n mynd stopio, right, felly, right, stop yok. Right. O ie, mae babdiad dawn wedyn. Right, dyma ni. Right, gen I weld. So felly, knife ydy cyllell, troi dosod, branches ydy canghennau, okay. Right, so blood ydy gwaed, okay. Tears ydy dagrau, iawn, strangers ydy dieithriad, out of the way ydy diarffordd, friends ydy cyfeillion, wedyn over ydy draw, in front ydy o flaen, wedyn I lawr, right, so down ydy I lawr, of course ydy, wrth gwrs, into ydy I mewn. Yay! Sorry boys, sorry chi, oedden nhw wedi ennill sydd yn golygu, mae'n rhaid I chi gerdded y planc rwan. So, right, dewch allan os gwelwch yn dda, right, okay. Sydd am I timbers. Darnau o wyth, yo-ho-hum, a foteled o rum. Right, iawn. Person cynta, right, ar y planc. Ia, na, cyllell. Good. Nesa ar y planc, right. This small boy. Nesa! Morgi! Nesa! Walk the plank. Nesa! Nesa! Right, iawn, okay. Nôl yn ni, mae gyda rei glas yn ni nawr, felly nôl yn ni i'r grwpiau, nôl i'r bwrdd, gan ni rownd arall I weld pwy sy'n cerdded y planc y tro nesaf. Iawn, okay, dych chi eisiau troi rhain drosodd, a troi nhw drosodd, a neud nhw nawr gyda Saesneg I fyny, a neud un rownd eto, dim cystadleuaeth tro yma, just felly, right, okay? Gethin un llygeidiog. Gethin un llygeidiog. Archebodd hi. Archebodd hi. Rhewodd hi. It's going way high. Well, no, I'm looking at the bottom of there and I'm kind of... You see the of hi, yeah. So, It's what I'm trying to follow, but... yeah. Chwipiodd hi. Right, now then. Okay. Hi, cofio. Cofiodd hi. Cyfeirio fe. Cyfeiriodd e. Nhw, ido. Idon nhw. Edrychwch, have a quick look os ydych chi eisiau cyn dweud, right? Idon nhw, right? Yeah, okay. Redeg fi. Redes I. Treiddio chi. Iawn. Dweud slightly irregular. Fi. Dwedes I. Okay. Archebu ti. Archebus ti. Ailadrodd nhw. Ailadroddon nhw. Right. Redeg ni. Chwipio nhw. Rhewi chi. Cofio ti. Cyfeirio fi. Ido nhw.
Idon nhw. Ie, mae'n sôn o'r un fath, ie. Wedyn, redeg hi. Redodd hi. Treiddio chi. Okay. Dweud nhw. Dwedon nhw. Neu yn y de, mae'n bosib gwedon nhw. Hefyd, dweud, gweud. Okay. Archebu ni. Ail adrodd hi. Teithio nhw. Iawn, ardderchog, da iawn. Okay. Digon o hynny. Right, os gwyddoch chi clip papur? Lle mae clip papur wedi mynd? Iawn. Okay. The verb bit. Wel, Na, cos Yeah, I can see it. I can't do it without looking. So. You lose, yeah? Yeah, so you drop the egg on like redeg, becomes redesi. Eggs roll. Eggs roll, eggs will smash. Eggs will roll, eggs will smash. diolch. Yeah. Eggs roll. Something like that at the top. I try and use names. Flower. Hebesi. So, y reol. You'll probably... It'll feel right. Right, tynnu chi nôl, just recap bach ar hwnna, felly, beth yw'r reol, how do you form the past tense? Wel, beth ydych chi'n neud ydy, maen nhw fwy nag un ffordd, okay? Ond fel arfer, beth ydy, y peth pwysig ydy hyn. The endings for the regular verbs are SE, hyd yn oed os ydych chi'n ysgrifennu ICE, ydych chi'n dweud SE, ac ST, hyd yn oed os ydych chi'n ysgrifennu ICT, ydych chi'n dweud ST, okay? Oedd, neu o yn y gogledd. Okay. Oedd hi, she, on, ni, och, dim och ai, ond och chi, ac on nhw. Weithiau, chi'n cael s. Right? Fel gwelson ni, gwelsoch chi, gwelson nhw, neu gwelon ni, mae'r ddau yn okay. Yeah? Right, beth ydych chi'n neud? How do you form the stem? Wel, mae'n eitha hawdd, dweud y gwir. Os oes, the first rule, os oes llafariad, a vowel, take off the last vowel. So, give me verbs with vowels at the end. Archebu, right? Okay. Archebu, yeah. A beth oedd un arall? Treiddio. Anghofio. Anghofio. Teithio, treiddio. Teithio. Treiddio, yeah. Okay. Okay, iawn. Cofio. Cofio? Smoothio. Yeah, ac hefyd pethau fel tynnu ac hoffi. Cofio. Right? So, mae rhain i gyd yn gorffen mewn llafariad in vowels. Y reol ydy take up the last vowel. Okay? So, os ydych chi'n dweud I ordered, os ydych chi'n dweud esgusodwch fi, dwi eisiau siarad efo reolwr. Right? Archebus i 5 bocsed o win coch, a dim ond 4 sydd wedi dod. Right, so, archebus i, I ordered. Archebus i. Archeb. So, beth ydych chi'n neud ydy hyn? Archeb, S-E, I ordered. Archebodd e, he ordered. Archebon nhw, they ordered. Anghofio, take off the last vowel. Anghofies i, cadw'r y. Anghofies i, cofies i, treiddies i. Okay? So, os oes yna y yna, ydych chi'n cadw'r y. Keep the y. Felly, anghofies i. Mon Dieu. Anghofies i. Yeah? Anghofies i, I forgot. Anghofies i. Anghofies i. Right? Felly, anghofies i. Anghofies ti. Anghofio fe. Anghofio hi. Anghofion ni. Anghofio chi. Anghofio nhw. Treiddio. Treiddies i. Treiddio. O treiddio hi. Gwynt. Pierced me. Fel cyllell. The wind pierced me. Treiddiodd y gwynt fi. Okay? Now then, cofio. So, we remembered. Cofio ni. You remembered. Cofio chi.
Ac wedyn, they remembered? Cofio'n nhw ac yn y blaen, okay? Tynnu. So, ydych chi'n tynnu? Hwna, i ffordd. So, tynnu si, tynnu di, tynnu fe, tynnu hi, tynnu ni, tynnu chi, tynnu nhw. A hoffi. Mae yn bosib i hoffes i, hoffes di, hoffodd o, hoffodd hi, hoffodd ni, hoffwch chi, hoffodd nhw ac yn y blaen hefyd, okay? Ond, os ydych chi'n dweud rhywbeth fel... Meddyliwch chi nawr, yn y stori dyn ni newydd wneud, we've had lots of these verbs. Llynges i. Beth arall dyn ni wedi cael? Chi'n cofio? Things in SE. Yeah, mae'n a lot of SE yn dod i fyny yn y stori, because it's told in the first person. So, ydych chi'n gallu cofio? You remember some of them? Triesi. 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 Dihynesi. Dihynesi. Dihines yn deffro. Defresi. Defresi. Iawn, okay, triesi. Llythres. Llythresi. Llynges i. Right, just one of the, right, okay. Iawn. So mae'r gyd yn felly. Right, dyna un. Yr un arall ydy, os ydy rhywbeth yn gorffen mewn eg, id, neu ed. Right. Mae fel crack open an egg, off with its head. Something with its id. So beth yn chi fel, well, yr id in psychology is the subconscious, so it's dome. So egg, id, ed. So beth ydych chi'n neud? Berfau, verbs ending in egg, id, or id, or ed, right? Take them off. Rhedeg. Rhedeg. So dyma ni, rhedeg. Yeah. Rhedeg, cerdded. Yfed. Swnllid? Oh, you could have swnllid, could you? Na, swnllid, yeah. So, rhedeg, airan. Rhedes i ti. Rhedes ti. Fe. Redodd e. Redodd e hi. Redodd hi ni. Redodd ni. Chi. Redodd chi. Nhw. Redodd nhw. Okay. Cerdded. Cerddesi. Cerddesti, cerddodd e, cerddodd hi, cerddodd ni, cerddodd chi, cerddodd nhw. Yfed. Yfesi. Yfesi. Yfeddo. Yfedd chi. Yfod ni. Yfod chi. Yfod nhw. Da iawn, okay, right, okay. Felly mae yna un arall ydy dychwelyd. Dychwelyd, to return. Dychwelyd, to come back. So, dychwelesi, I returned, I came back. Right, rhywbeth fel, sorry, rhywbeth fel, zombies have returned from the dead. He returned from the dead, zombie. Dychwelodd e o farwolaeth. Right, yeah. But he returned from America. Dychwelodd e o America. Right, he came back from Australia. Dychwelodd e o Australia. So os ydych chi'n dweud, rhywbeth fel, well, I went away to work when I was a young lad and then I came back to Wales in my 30s. Na rhywbeth, chybod fel, oh, well, chybod, es i ffwrdd, dychwelesi. Dychwelesi i Gymru. I Gymru. Iawn, okay, dychwelesi i Gymru. Iawn, ac wedyn rhai berfau, some verbs, rhai berfau, the actual stem is the verb. The actual verb is the stem. Iawn, enghraifft, agor. Ateb. Darllen. I opened. Darllenes i. So agores i. Right, so ateb. I answered. Atebesi. I read. Darllenesi. Darllenes i. So darllenes i, I read. He read. Darllenodd e. Ni. Darllennon ni. Nhw. Darllennon nhw. Darllenon nhw. Chi. Darllennon chi. Okay, agor. Fi. Ti. Agoresi. Nhw. Agoron nhw. Ni. Agoron ni. Chi. Agoroch chi. Hi. Agoroch chi. Iawn? Okay, so dyna'r patrwm. Mae'n jyst yn mater o, mewn gwirionedd, os ydych chi yn darllen Cymraeg, mae o yn syml, achos, os mae stori ydo, you know it's in the past tense anyway, you've got the beginning of the verb and you've got the person doing it.
So, odds on, even if you can't remember the ending, you'll work out what it is. Ond, maen nhw'n, os ydych chi jyst yn cofio'r hyn, est, of, felly, dyma ni gymryd agor. Agores i. Agores di. Agor o fe. Agor o fo. Agor o hi. Agor o ni. Agor o chi. Agor o nhw. Gwych, da iawn. Okay. Nawr te. Weithio nawr mewn... mae pawb i'r gogledd o Aberystwyth yn siarad fel na, chybod fel, it's the thin air. That's what does it. Mae pawb yn siarad fel na yn y gogledd. Right, okay, ti ddal yn... O'r equator. Ie, dych chi lawr yn y cyhydydd, okay. I'll find a friend of mine with a big, deep voice to come and sort you lot out. Yeah, okay. Supergog. Supergog, felly. A bod yn honest, mae'r holl rai yn tueddu fod gogledd orllewin. Gogledd orllewin. Iawn, gogledd orllewin? Northwest. Gogledd... Penllyn a Sir Fôn sydd yn tueddu fod yn uchel yn y dwyrain, lle fe fel Dimbych a lle fe felly mae'n fwy fflat. Helo, os maes, da chi mae'n fwy fflat dena fo, felly. So, just mae pobl yn y gorllewin gwyllt. Felly, okay. Iawn. Nawn ni wneud 5 o 6, okay. Right, now ten. 5. 5. Iawn, okay, ffwrdd chi. Cymraeg, Saesneg i ddechrau. Cymraeg, Saesneg i ddechrau. Dylwn ni'n trio Saesneg i Cymraeg yn gyntaf. Os ydych chi'n hapus? Os ydych chi i fyny amdani, challenge. Right, okay, iawn. Gonna do. Okay. Mae clustiau gyda'r coed a'r llygaid gyda'r llwyni. Fel song, fel can. Mae clustiau gyda'r coed a'r llygaid gyda'r llwyni. Ini, just to make it interesting. Mix it up a bit. Ini. So it's just steep we're worried about, really. What's that mean? Retie. Aisle in front of it is aisle is second. So whenever it's in front of it, it's a Getting a glimpse. Yeah. No, I thought he was getting a glimpse. I was thinking, it's starting to make sense. Words are revealing themselves to me. Right, okay, guys, stopio chi'n fanna os gwelwch yn dda. Guys, stopio chi os gwelwch yn dda. I'm getting better. Gwych. Wel na, mae o'n dod. Right, okay. Be dwi wedi wneud fan hyn, mae'r gogs fan hyn, okay, so mae gyda chi, wel, mae un gog fan hyn, mae gogs fan hyn, mae tair person fan hyn, sy'n naill yn gogs neu mynd i fod yn gogs, achos mynd i symud y gogledd, honorary god, okay? Nawr ten, beth dwi wedi wneud fan hyn ydy, achos un peth am the past tense, iawn, okay? Y gorffennol, simple past tense. Yn y de, they tend to use the short form trwy'r amser, fel weles i, siaradus i, neidius i, neidio fe, ac yn y blaen. Yn y gogledd, mae gennych chi opsiwn. Dych chi'n gallu defnyddio hwnna, the short form of the past tense, fel redes i, yfes i, yfodde, ac yn y blaen. Ond hefyd, yn y gogledd, mae nhw, cyfol yn Saesneg, dych chi'n dweud, I went, I didn't go, and did you go? Right, so they use a ddau, but you use did you go, I didn't go, okay? Felly cwestiwn neu negative, but the positive is always the short form of the past tense in Saesneg, fel I went. I read, ond ddim readed you, neu I readn't not, na. I read, I didn't read, did you read? So in Saesneg, you've got the two ways of doing it, but actually separated out yn hollol. Yn Gymraeg, yn y gogledd, dych chi'n gallu cymysgu. Nôl Cymraeg. So yn y gogledd, dych chi'n gallu dweud, ber fel canu, to sing, okay?
Mi ganes I yn y gogledd, yn y de, just canes I, canes ti, canodd e, canodd hi, canon I, canodd chi, canon nhw. Iawn? Fel dyn ni wedi gwneud. Mine y dieddau has a tendency to actually mutate at the beginning ar ôl mi, felly so ydych chi'n dweud ganes I. Iawn? So mi ganes I, canes I, iawn? Mae dechrau berfau yn gallu bod yn wobbly. Right? Because they mutate at the beginning. Right? So ydych chi'n clywed pobl yn dweud fel, o prynes I, brynes I, and you're not sure whether they've said a B or a P, because they're probably not sure themselves. Iawn? Felly, so, mi ganes I, mi ganes ti, mi ganodd o, mi ganodd hi, neu ganodd yn y gogledd. So, gogs. Mae gogs hefyd yn gallu dweud, nes I ganu. I did sing. Nes ti ganu, naeth o ganu, naeth hi ganu, naethon ni ganu, naethoch chi ganu, naethon nhw ganu. So beth ydy hyn ydy, I did sing, you did sing, he did sing, she did sing, ac yn y blaen. Okay? Ond yn y gogledd, that's used quite yn gyffredin yn y gogledd, yn dydi? Trwy'r amser. Mae rhai dysgwyr, ond yn dysgu hyn, they never bothered to learn this. Iawn? Yeah. Ond mewn gwirionedd, they come stumped then when pan maen nhw'n cyfarfod pobl o De Cymru neu'n darllen llyfr. Achos, right? So, dych chi angen gwybod y ddau. Right? Dych chi angen gwybod y ddau. Felly, ond, 4 verbs for the price of 1. Nes I did. Es I went. Des I came. Ges I got. I had. Right? Ac mewn gwirionedd. Yn y gogledd, ddim yn y de, yn y gogledd, even these are the same. So, es ti, ath e, yn y de, aeth hi, eithon ni, eithoch chi, eithon nhw, went. Des ti, dath e, dath hi, deithon ni, deithoch chi, deithon nhw, came. Nes ti, nath e, nath hi, neithon ni, neithoch chi, neithon nhw, did. Ges ti, gath e, gath hi, yn y de, geson ni, so variations, ond yn y gogledd, mae'n okay, geithon ni, geithoch chi, geithon nhw. Iawn? Ond beth dwi'n trio dweud ydy, mae 2 ffordd yn y gogledd o using the past tense, and they're both interchangeable. Right? So, iawn? So mae hynny'n agor drws. Chos mewn gwirionedd, pan ydych chi'n dysgu iaith, present tense isn't that important. Ddim mor bwysig hynny. Who talks in the present tense? I'm standing here in front of you, and I'm speaking to you now, and I'm looking over here. No, ydych chi'n gallu gweld hynny. Fel arfer, pan ydych chi'n siarad, you usually talk in the past tense, what you have done, or the future, what you're going to do. But so actually, past and future are more important, or ran siarad, because the language is there for things you can't actually see. Right? Dyna beth. Felly, mewn gwirionedd, mae y gorffennol, the past, dyfodol, future, is more important than the presennol. The presennol, even though you taught it first, is of limited use. Yeah? So, nawr te, so dyma ni, a cwais fan yma, amser yn rhedeg at I derfyn. So, felly, yn gyflym iawn, there is another future tense. Okay, dwi'n mynd I roi I chi nawr, a wedyn dyn ni'n gorffen ar hynny. Okay, achos mae rhaid I ni redeg I ffwrdd I wneud y gweithgareddau. So, dyma ni, achos bod chi wedi gofyn am the short future forms. Yeah. Pam ddim ces I, ces ti, cethon ni? Mae hynny'n digwydd, okay, ond achos yn y gogledd, maen nhw'n sticio mi o flaen, ni ges I, treiglad, maen nhw'n sticio mi, a wedyn tynnu mi o'na. So, ond yn y de... Mi fydda I hefyd. Ie, mi fydda I. Yn y de, maen nhw hefyd yn dweud ges I. Os ydych chi'n dweud I was born, guessing any. I got born. I got myself born. Okay? Well, now, you didn't do anything, but... Neu hi. Okay? Newn ni fynd dros hyn eto. This is just a quick flag up. Okay? Newn ni dros hyn eto. So, wela I chi fori, I'll see you tomorrow. Okay? Future, snap decision future tense. Okay? Neu bydda I yn eich gweld chi. Bydda I yn eich gweld chi fori, it's down in the diary, I will be seeing you tomorrow. Yeah? Pre-arranged. On snap decision, oh, I'll see you tomorrow. Wela I chi fori. Okay? Ffoni I chi heno, ffoni tonight. Snap decision. Yeah? So, weli di, wel if o yn y gogledd, wel if e yn y de. Welwn ni, welwch chi, welan ho. Iawn? So, dyna fe, mi newn ni wneud eich eto. O, ti wedi gofyn amdano, we'll go over it again. Na I ofyn I ni fynd dros hyn efo chi eto. Okay? Ond dyna fe. You already know bits of it.
Wel a i, mae'n rhaid, oce. Right, mae'n amser i ni fynd, yn anffodus mae Paul yn dweud felly, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hurra! Cerdded y plank! Hwra!